Gini loh katanya. Iya, Nak. The summer's calling. Hai, welcome back my YouTube channel. Jumpa lagi dengan channelnya Bunda Lia ya. Apa kabar semuanya? Semoga semua dalam keadaan sehat dan tak kurang suatu apapun. Amin. Oke, di sini Bunda Lia di tempat dagang ini ya. Apa ini? Sosis bakar, bakso bakar, macam-macam ya guys. Oke, ini kita lihatkan ya. Wow, ada sosis bakar. Ini guys, ada sosis bakar, macam-macam ya guys. Oke, selamat mengikuti. Ya. Oke guys, di sini macam-macam ya. Adanya ini ada apa ini Mbak? Yang mana? Yang ini. Otak-otak. Yang ini cumi guys, harganya 2.500-an satu ya. Terus yang ini sosis, sayang jam. Terus yang ini Kalau ini bakso. ya, Ini salmon. salmon ya. Itu tadi apa aja itu? Ini tadi ada salmon. Nih guys, kita udah mulai ngambilnya guys tuh. Coba kan ini 2.500-an guys ya. Semua. Itu udang. Ada ini, ada udang. Ini apa? Itu crab stick. Crab stick. Kepiting. Oh, kepiting. Kalau ini? Kalau itu ikan, twister. Oh, ikan. Sayang. Ini di ini ya guys ya, biar 246. Tutup dulu. Yang lain lagi sayang. Nanti banyak ini. Terus ini apa? Oh, ini dumpling. Dumpling. Dumpling ayam, ini keju. Oh, ini keju. Oh, nggak usah itu. Ini aja. Oh, ini yang besarnya. Ah. Otak kali Singapura. Oh, ini otak-otak apa tadi? Ala Singapura. Ala Singapura guys. Ini. Oke, dah kita ambil satu ya. Tuh. Ini sosis apa ini? Sosis yang besar. Oh, sosis yang besar. Kalau gitu nggak usah sosis nih. Yang ini aja nih. Kalau ini ada crab stick juga. Ini guys. Sama ini. Udah nak. Oke guys, sekarang kita akan dibakar. Dibakar ya? Iya, dibakar. Oke. Silakan, Mbak. Oke, sebelum dibakar dia dipotong-potong seperti itu ya. Ini dia. Kita melihat cara pembakarannya, guys. Murah meriah, guys. Silakan datang ke sini ya, guys. Ini Jalan Bojonegara ya. Sesudah Rumah Sakit Umum Cilegon. Silakan ya. Murah meriah, silakan. Nanti alamatnya Bunda taruh di description ya. Ini apa aja, Mbak? Ada mayones. Mayones, ini Tomat. saus, kecap, ini saus. Oh, ini sambal-sambalnya juga ya. Oh, iya. Oke deh. Mbaknya lagi menyiapkan ya, guys. Tuh. Kita nggak makan di sini, kita makan di rumah ya, guys. Oke deh, sampai mengikuti, terima kasih. Nih guys, kalau dari Pecak ya, daerah Pecak nih, dari arah Bojonegara, nih ada apa namanya, tempat material guys, sebelah material ya, biar mempermudah, biar tahu ya, murah meriah guys. Kalau dari sini tuh, ini dari arah rumah sakit ya, Rumah Sakit Umum Cilegon. Tuh di sebelah ada buah-buahan sesudah jembatan ya guys. Apa sayang? Iya. Proses pembakarannya guys. Ini uap. Ini pakai listrik apa pakai gas? Oh iya, pakai gas. Sayang. Ya, sayang.
banyak. Yang satunya dikasih saus. Oh, yang ada. Ah. Tolong debu nak sini nak. Ada jus juga. Lengkap ya guys di sini. Silakan datang ke sini guys, murah meriah lengkap. Oke. Sekarang kita mampir di warung bakso ya. Oh ini di warung bakso. Kita pesen bakso. Ini guys. Hai, sekarang kita akan unboxing yang kita beli tadi ya guys. Ini ada es. Ini es. Papanya seluruh, papanya kuat di punya muda. Ini mie ayamnya pak. Saya bakso guys. Masuk ketik lagi. Nah ada tawa, ada rasanya. Di sini ini gaji. Nah kan ini. Kenapa ditumpahin ke sini airnya? Nah basah itu. Licin sayang, tapi jatuh ya. Kesetan tuh. Udah jangan ini. Udah. Atur. Nah ya kalau licin bisa leset. Nah, Papa tinggalin di depan ya. Ini sambal. Ini dijuk aja ya. Iya. Sambalnya. Ini yang pertama. Pedas gue. Oh, sedikit agak pedas. Pedasnya. Kada tuh, jangan main air. Nah, Papa nelpon Paku yang lain nggak mau. Papa nelpon Paku nih biar dimarahin nggak mau. Ya, makanya udah main air gitu. Licin, kepleset nanti bisa kejedor kepalanya cantik ya. Sudah hangat gitu, hangat. Luruskan sama pajangan sampai ayam. Dilapkannya sini nak. Aduh, Papa ini tulang tuh. Iya, udah jangan main tumpahin air. Ini ada kebab guys. Sausnya mana? Pak, aku masih balon. Pak, aku masih air. Aku membuku. Papa nggak bekat. Ih, Mama. Ini Papa ayo lah. Please. Ayo Papa, aku mau bener. Aku tidak aku. Please Papa. Ayo please. Boleh main air? Please Papa. Papa nelpon mama. Papa nelpon Paku. Gak mau. Gak mau. Gak mau. Guys. Gak mau. Guys, yang tadi guys. Kasih nih guys. Ada Oh, makanan pedas nggak ya? Nah ini yang nggak pedas itu pedas sayang. Ini nggak? Ini pedas nggak ya? Ini. Iya iya ini nggak pedas nih. Hmm. Yang ini minumnya guys. Cobain ya ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini boba enak. Tambah enak. Misalnya ini ayam guys. Kita cobain ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pedes. Ini enggak ada. Karena ini pedas. Sini kakak aku duduk sini. Sini kakak aku duduk sini. Tisu kok kamu bak. Kenapa? Oh, Ini udah.
Nggak pedes nih, nak? Coba. Enggak ah. Udah bikin apa ya? Cuma kok ah. Taruh dulu sini. Sudah papa. Iya sayang. Udah. Mau itu Ini baksonya lagi. Mau ini, nak? ya. Apa ini? Gigit. Ini apa namanya? Apa? Kebab. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kornet. Ini kornet. Ini. Biasa. Aku udah makan ini. Aduh, aku lapar sekalian. Enggak tuh ya. Pas pedes, nak ya? Terus pedas ini kasih sambal. Iya, Ini kan sambal, nak. kasih sambal lagi pedas. Ini aja bakso ya, Bismillah. sayang. Ah, nah ini. Hmm. Pedas, guys. Pedas. Ini ada cumi, Pak. Ini. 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 Lagi? Udah. Pedas. Bener, guys. Bab, guys. Saya juga juga. Saya nggak kasih gajinya ini. Hancur kan, Pak? Ganti gajinya. Lama udah dadang. Duduk katanya tadi. Iya, nak. Assalamualaikum. Emang. Ini sih.
Meeting gue mau meeting Salmon ini, gue. Pak. Wah, yuk. Ada Ini salmon. ayam, ini ayam. Salmon. Boleh? Balon, Ada salmon ini, Pak, ya. balon mana ini? Ayam di situ, Mak. Ini ayam. Ini salmon biasa. Itu ambil. Mus mama. Udah, guys. Lagi, Bang. Pedasnya bener-bener, guys. Jadi kena makan yang ini bakso cak dekat raso. Baksonya jadi kalahan dia sama ini, sama seafood ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang ini bakso mau? Kenyang, guys. Seafoodnya dapat susu. Kebab, Pak? Kebab? Hmm? Kamu? Enggak apa-apa. Besok dulu. Kenapa gue kuah? Oke guys, sekian dulu ya mukbang kita kali ini. Terima kasih yang sudah mengikutin ya. Luar biasa guys, mukbang seafood guys, sama bakso ya. Oke, jangan lupa subscribe, komen, dan like ya. Terima kasih buat subscriber Bunda ya, yang selalu setia, yang selalu mengikuti. Terima kasih ya. Sampai jumpa lagi dengan mukbang berikutnya.
Assalamualaikum. Semoga semuanya makin sukses, sehat selalu, bahagia.